Vamos a ver entonces, mis amigos, cómo nos va. Ahí va. ¡Ingrata! Muchas gracias. Gracias. ¿Para qué quieres que vuelva? Hoy que empiezo a vivir diferente la vida sin ti. ¿Para qué quieres mirarme? Si no tienes nada que decirme respecto a lo nuestro, si todo acabó, ¿para qué quieres hablarme? ¿Qué te puede importar ya mi vida si sabes que tengo otro amor? Hoy que sientes amor, yo ya no siento nada. No quisiste amor cuando yo te lo daba. Hoy que quieres que vuelva, ¿ya para qué? No insistas, amor, no pierdas tu tiempo. Ya no insistas, por Dios, que por ti nada siento. Dios te ayuda a encontrar el amor otra vez. Y para que tú veas que aún no te guardo rencor, te ofrezco mi amistad y mi aprecio y mi respeto, pero no me pidas que vuelva otra vez contigo. No insistas, amor, no pierdas tu tiempo. Ya no insistas, por Dios, que por ti nada siento. Dios te ayuda a encontrar el amor otra vez. No quisiste amor cuando yo te lo daba. No quisiste mi amor cuando yo te rogaba. Hoy que quieres que vuelva, ¿ya para qué? Muchas gracias, mis amigas y mis amigos, con mucho aprecio y mucho cariño. Gracias.